My people, I know say una sabi NESSI project. Na the project wey concern the health of women wey carry belle and their pikin dem. The project don work with the help of Cross River State Ministry of Health for plenty years. Even their people don visit us plenty time for plenty years. 2011, dem field workers bin visit our community to do bukri work wey concern the health of our small pikin dem. Una remember say dem bin waka from one house to another to dey tie our pikin hand to see how their body dey grow. Well, I come know say for their bukri work, dem see say any woman wey continue to dey do heavy work wey she carry belle fit get pikin wey no strong and wey be like say dem no dey chop well. But make I tell una one thing, no be only woman wey carry belle dey suffer o, even small pikin too dey suffer well well. Una remember Mary? I think una remember as Mary bin suffer well well sake of say she no bin reduce the heavy heavy work wey she bin dey do when she bin carry belle. As una dey look me so, I know say una go dey wonder wetin happen to Mary. Well, make we go see as Mary dey. E no easy o, sorry, no be I for help you wash am. E get fever and diarrhea. Na im make e don dey cry since morning. We no fit sleep sef. Abeg, make I E dey cry throughout the night. Throughout, I say we no fit sleep for I pity you o. Abeg, make I find person. And body don comot am finish. See o, see o, see my orobo pikin. Oh. Make I find person give. Make No worry, I go help you wash now. Okay, make I find person give, abeg. Okay. Oh. My sister, abeg, help me hold am, abeg. Hey, na so e dey cry o. Diarrhea. Ah, e dey shit water, water shit. I no know wetin to do. To baff Blessing na wahala o. Sometimes I dey feel say whether e go fit fall comot from my hand. My sister, na so too dey give me wahala o. This your two don big finish o. Small time you go dey waka for this village, chi, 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 dey run around dey find small girls dem. When you look am well well o. Abeg, no be my pikin o. My otu go be reverend father. The only thing wey dey worry me now be say im dey cry all through the night and dey shit water water shit. I no know wetin to do. You know, see as im body don slim finish. See my orobo pikin wey I born o. E don lean finish. I thank God for this my Blessing wey dey very strong. And I get luck say Papa Ikuobi dey help me do heavy heavy work the time wey I carry im belle. Na im make I come dey fine and im come dey strong too. You get luck o. You get luck well well. At least you get person wey show you love, wey help you the time wey you carry belle. If to say I bin get that kind person, me and Otu, no be for good for us now. No worry, no worry. I go talk to Papa Ikuo make he talk to your husband. Make he help you do the heavy heavy work for house next time when you carry belle, you hear? No worry. But the thing wey dey worry me now be say him too dey cry. Eh? And he come dey shit shit water water shit. I no dey sleep for night o. I no know wetin to do. Make you dey give am plenty water and food these days. Eh? Plenty water and food. Wetin I no dey do? I dey give am plenty water. I dey give am food. My sister, e no dey waste time to vomit the food. E no dey waste time to shit the water comot. Wetin I go do again? No worry. Make that one no disturb you. Just remember to dey give am the water and food. E go help am dey replace the one wey don comot. My dear, I no think so. I dey feel say as I dey give am plenty water and food so, e go even cause wahala again. And e fit give am another sickness I no even know. Ofio, you see that big tree over there? Which one? That one wey get plenty branches across the stream. I don see am. Wetin happen? You see that im big big roots wey dey inside stream? Wetin happen? Wetin you feel say go happen to that tree if the water dry up? For the beginning, nothing go happen to am o. But after some time, the tree go dry, and then e go come dry. E go come die, shey? Die. E go die. If that kind big tree fit die because water don dry up, water no dey im body, wetin you feel say go happen to small pikin wey no get plenty water and food for im body, especially when e dey shit water water shit? Ofio, I tell you something. This our small pikin dem, dem own dey different. Especially when dem no sabi go collect water drink. Dem no fit waka and dem no fit talk. Na im make I dey advise people wey dey take care of dem, make dem dey make sure say dem dey give dem water and food when dem dey shit this water water shit. Even if na for teaspoon. This thing wey you talk na true talk o. Water and food. Okay o, I go do am. I go do. I just pray say make this one work o. Because I don tire for this water water shit wey you dey shit all the time. Dey cry, cry, cry for me. I no dey sleep. No worry. Very soon, Otu go come dey very strong and e go dey well. Ah, na my prayer be that o. I wan make e grow, make e strong. Ah. No worry, eh? I don too suffer. Na only God dey take care of him pikin dem. I don too suffer. Na only God. Make this one grow strong for me, abeg. Just dey give am wetin I tell you. You go dey okay. No worry yourself. I don finish to wash. You don finish your own. Abeg, wait for me. Make I rinse this one. Make we dey waka. You know say Papa Ikwobi don comot. He go soon come back, and I no get food for house. I don finish. Make we dey go. Make we dey go. Chai. Water cool. Make we dey go. Mary bin give her friend correct advice. Small pikin dem need plenty water when dem dey shit water water shit. Make mama and papa wey dey take care of these children dey put small salt and small sugar for teaspoon, make e dey like water wey dey comot from eye. But e bad say when dem dey do their work with Cross River State government, three for every four small pikin no bin dey drink plenty water when e dey shit water water shit, sake of say their mama and the people wey dey take care of them no dey give them. Offiong bin dey very worried for her pikin Otu because him bin dey shit water water shit. For their bukri work, dem come see say if dirty water, shit and water wey dey comot from bathroom and toilet dey around we house, e fit cause our pikin shit water water shit o. Offiong, Offiong. Meme the meme. Offiong, how now? I dey, where una dey go like this? Ah, we dey carry Blessing go health center for immunization. Ah, you no go follow carry Otu come make we go? My sister, I dey busy o. No vex. Eh? You know say tomorrow na market day now. Wetin dey more important pass the health of your pikin, Offiong? You know say I no born Otu for health center. I born am for this house. And those people no go gree give am immunization as I don born am for hospital. Wetin you talk? Eh? Eh? The fact say Otu no get birth certificate no mean say when you go health center, they go pursue you. Eh. I no know like that o. So I fit register. But you know say those people go still ask for money. I no get money. Nobody go ask you for money. Eh? Small pikin wey just born, they no dey ask for anything. Na pikin wey don grow small, na im they go collect small thing. See this our Blessing. Eh? When we carry am go for registration, na free, they no collect anything. Eh? If na true, then e mean say tomorrow I go follow una go. Eh, but for today, you see, I get work to do. And na when I finish, I wan run go Mama Nkoyo side, go buy palm oil. Oh, abeg, you go help me buy one bottle of oil. I bin forget to buy my own yesterday. Mary, No problem. Mary, come, we dey go. Make una go well. Ah, make you take care o. Eh, go well. Ha. Immunization. For this their NESI project, they come see say na only half of every small pikin for we Cross River State get national birth certificate. And again, plenty people think say pikin wey dem born dem for house no fit take immunization sake of say dem no register dem. Make I tell una one thing. Every small pikin for we Cross River State get the right to immunization, whether the mama born dem for house or not. Oh, my sister. Una well done. Auntie, welcome. Well done. Na where una dey comot dey come from like this now? I bin don come your house there. You no see anybody for house. Ah, aunty, we bin carry Blessing go health center make dem go give am immunization. Hey! Oh, na so you get time to waste like this, eh? That is, you no get anything to do, eh? Na im make you dey follow all these health workers dey go carry your pikin say you wan go chook injection. Make I tell you something o. During our time, eh, nothing like immunization o. And we dey grow well well. We dey strong kampe. You dey waste your time. Aunty, but that one na for una time. You don forget say na those of una wey bin grow, na una survive. You say make I tell you one thing. No be this same immunization wey dey give my pikin. My pikin o. If you see the hand, the thing swell up like this big well well. Na so e dey pain my pikin. My pikin no fit sleep. Na so e dey cry, cry, cry. Me kpakpa, I no see sleep, sleep for eye. Haba, aunty. Pikin wey im body dey clean and dey come use new needle chook am the injection no suppose swell. Even if e swell, e go soon go down. My sister, me, I born fine girl, fine daughter like this. I come carry am go for this thing wey dem dey call immunization. My dear, na so my pikin run fever from night till morning. She no sleep. Even me, I no sleep. My sister, almost all the pikin wey dem dey give immunization dey get fever. Even this my Blessing, nurse tell me for health center say she go get fever, and when she get the fever, make I carry towel put for water wey no cold and e no hot, carry cool her body, say the fever go go. And the other day when I go clinic, make I tell the nurse how e bin do am. Na so e be. Na dey get time o. At times, I dey wonder wetin dey do now. You say na wetin be that place wey you talk so? Health center. Hey, you see me as I dey so? Na me with this my farm. Shikena, I no get time to go waste for that place. Sam, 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 sam. And even if I wan go there, my brother, aye, where I go carry money now? Carry pay motor wey go drive me to go reach that place wey you call health center. My brother, eh? Now when e be like say e too big for you to find small money or spend extra time for your pikin, what if something come happen to am? What if measles come catch am? Me wetin? You go come spend extra time and money to take treat am. My brother, make you think am o, oyo. Eh? Measles. My brother, na truth dey, my brother. Oh. The time wey my pikin sick that measles, I go borrow 1,500 naira. Treat my pikin. E no easy for me o. Oh, you see there? Okay, what of the time when you go come take spend, you no go fit do this your work again? Oh. See, na him make dem talk say prevention e better pass cure. So make you try dey prevent this disease dem. My brother, na true wey you talk so. I no for like make my pikin suffer. Sam, sam, sam. I too love them. I no go like make anything do them. I go think about am. Think am well well. I go think. Mary, come we dey go. Hungry dey catch me. You no help me again. The hunger wey catch me now, I fit finish one basin of garri. Come back, come help me work. Go give your husband food o. You no hear wetin dem talk? Dem say hungry man dey vex well well o. My brothers and my sisters, make I dey go. You see this my husband? Bye bye o. My husband no dey joke with food o. Aunty, abeg make you try keep palm kernel oil for me o. No worry, I go give you better kernel wey go take cool him body for fever. Na lie, I no want am for my pikin. When I give am immunization, everything go dey. Na so, my welcome o. Welcome o. Bye bye o. No be only these people dey think so. Plenty mama and papa for we Cross River State no dey give their pikin complete immunization. For their nursing work, dem come see say even when everybody don hear about immunization, na only 4 for every 10 pikin from 12 to 23 months get full immunization. Other wahala still dey o. Half of the people for we Cross River State dey pay something to health center to give their pikin immunization when immunization suppose dey free for every pikin for we Cross River State. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Whatever I am now, it is by your grace. Ah, na who be that o? Na me now. Ah, Afio. I dey call you since. Good morning, my sister. How now? Which one wey you dey early cut this your? I say I wan cook kerita soup for my family. How yesterday market been dey now? My sister, yesterday market been fine. I sell all my garri finish o. That one good o. Thank God o, Thank God, my sister. See the palm oil wey you say make I buy for you. Hey, oh, my sister, you do well. Fresh palm oil wey I buy. This one na how much? Like say you no know the price, na 180 o. Abeg, give me my money, abeg. Even if I no get the money sef, you go pay. Give me. You get luck say na 180 dey here sef. Hey, my sister. So how Otu body dey now? Yes o, my sister. He don stop to dey shit the water water shit. I thank you well well for that advice wey you give me. You know say I bin don dey give am the plenty water and food as you advise me make I do. But my wahala now be say him sister don follow catch am. I no know wetin cause am. Ah, that one no good o. My sister, I no know. Ah, I know say e go dey worry you. Don disturb me well well. Ofio, you see this my house wey I dey so? I dey clean am every day. Some days, I dey clean am two times. You be better wife na, no be like me. No be to be better wife o, na to be better mama. You know say I get three pikin dem for this house. And pikin dem dey quick catch diseases like diarrhea and other ones. So you get to dey keep the house clean. Na im make I dey clean my house every time o. Na true talk wey you talk so. This thing wey you dey talk so, e make sense well well. You know say me I dey talk better thing. Anyway o, I go try my best. My sister, I don hear you. Make I begin dey go house o. You know say I leave Otu for house alone, and him bin no feel fine when I leave the house. But you been tell me say him don dey fine now. My sister, him don stop to dey shit the water water shit, but he still get fever for body. Ah. No worry. Abi make I follow you come go see how him dey now. No, no worry o. If I need anything, I go come call you. Make you just dey pray for us, abeg. I go pray. I go pray. I hear say Otu papa don go town. That one. He don go. He go come back tomorrow, my sister. Make I come dey go. Abeg, make you take care of yourself, yeah? Okay o. Anyhow, anyhow, you call me, make I come help you take care of am o, yeah, abeg. No problem, no problem. Take care. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you. Bye bye. Mary o! Hey! Who dey house o? Papa, Papa Blessing. Na Otu. Otu body dey hot. E dey hot like fire o. Mary! Make una help me o. Mary! Hey! Come, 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 come. Hey! Na wetin happen? Otu o. Otu body hot like fire. Where him dey? E dey hot. Make una come help me. Which kind wahala be this one again now? From one sickness to another, eh? Oh, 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 oh. I sabi this sickness. Wetin be this one now? Wetin be this one? Hey! Hey, make I hear something, abeg. Hey, come, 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 hey. How Otu body come dey na, Mary? Since yesterday, I never see Ofiong o. Ah. Otu body don better. Mary, Ofiong dey house with am. Okay. Wetin bin happen to Otu? He get measles now. Eh? Measles again? Ah, you no been hear? Ah, ah. I think say the pikin don stop to shit water, water, water shit now. See, measles for this our village, e no just good. Sam, sam. My sister, na true o. My brother, make I tell you. I hear say for this we community, plenty, plenty children dem just dey suffer from measles these days. I dey ask myself why that kind thing dey happen. You know say pastor even tell me say five pikin for this we community don catch am. Wetin Ofiong dey do now? Wetin she dey give the pikin now? She dey put towel for water wey no hot and no cold. Dey carry cool im body. Make e reduce the fever. Me, I been tell am say make e dey give am plenty water and food. Make e carry replace that one wey don dey shit comot. Otu get measles. Eh? That pikin wey no strong. Otu dey weak because the time wey Ofiong carry Otu belle, who help am? Ofiong dey carry that belle dey do heavy, heavy work. Una see am there? Una see am there? If to say una bin don go immunize that boy, no be for dey play around this compound so. Na the same thing I dey tell una. Say make una go immunize una children. You see me as me and Mary dey so. Na so. Our mind don cool, because we don carry our blessing go immunize. But my brother, you no go blame me now. You no go blame me. I no know. I no be know say this thing wey we dey carry play so, say na big risk. I no know, no blame me, abeg. You know say, as we dey so as papa, na we suppose dey show our children and dem mama love. Na true. No be just to tell dem say, "I love you." Hi. Eh? But na to show dem say we care about the family. Yes o. My brother, yes o. Na true wey you talk. Eh? But e never late now. Abi e don late? Na true, my pikin. E never too late. E never late. Go immunize our own children. Make all of us dey carry our children go do immunization. Immunization good. Say make dem do the same thing. Eh, my brother. E no late at all. Na true o, na true. And the thing na free. Ah, me, I don tire. I no know again, abeg. Plenty children for we Cross River State dey die every year because of the katakata wey waka with the sickness wey dey follow dem. We fit stop this katakata, save our pikin dem. Pikin need make dem take care of dem. This one fit happen when their mama and the people wey dey take care of dem know wetin better pass for their pikin. From the beginning of this drama, una hear Mary and Ofiong dey discuss the wahala wey women dey get when dem do heavy work when dem carry belle. The question be say, na wetin Mary husband fit tell Ofiong husband to make am help am take care of im wife well well when she get belle again? Una remember that time wey Mary bin point to that big tree there and talk say water and the small small thing wey dey inside food good well well for everything wey dey alive. She come advise Ofiong say for sickness wey pikin dey shit water water shit and other sickness wey pikin no dey breathe fine for chest and even measles too, dem suppose give dem water and continue to dey give dem food wey go give dem strength. Wetin you fit talk to make other people wey dey take care of pikin give dem plenty water and continue to give dem food when dem dey sick? Una bin see say plenty people bin refuse to give their pikin immunization sake of say dem no bin wan spend small money and small time. I dey ask you today, na which one better pass? Na to wait make your pikin catch sickness, make you go spend plenty time and money treat am? Or na to spend small time and small money protect am from the sickness wey go kill am? Na you go choose the one wey better pass for your home and your community. Una do well o. Shine your eyes, eh, shine your eyes, oh, to born pikin, oh, na something wey, oh, dey bring us joy, oh, to see them grow and for them to enjoy. Pikin wey we get need our love, oh, need our care, oh, to grow well. Shine your eyes, eh, shine your eyes, oh, to born pikin, oh, na something wey, oh, dey bring us joy, oh, to see them grow and for them to enjoy. Pikin wey we get need our love, oh, need our care, oh, to grow well. Abeg make we take care of pikin wey we get. Show them love, oh, make them grow well to serve Naija, oh. As we dey grow old, na for your hand wey e dey, oh.